サイレント3では意図的に夕日の色を現実のものよりもより赤く色をつけてるんですけど、でそれっていうのが後々起こる惨劇であるとかオカルトを暗に意味してるというか、布石みたいな感じで初めからそういうちょっとわざと偏った色で夕日を表現しましたね。This orange red alludes to the autumn season in which the first sketches of Silent Hill 3 were made. This was back in the autumn of 2001, only a few days after the release of Silent Hill 2. The team was in the middle of the creative phase. Fortunately, the script, written by the scriptwriter that wrote Silent Hill 2, was ready. The team was working on a key Silent Hill component: fear.サイレントヒル2で描こうとしたのは静かな恐怖でした。まず第一に人の心の中にある、悪意とかなんていうかそういう感情的なものを題材にしてますし、その風景とか状況の中に感じる恐怖に関しても、なんていうかひたひたと迫ってくるような静かな恐怖、徐々に染み込んでくるようなそういうものを描こうとしました。 I was weak. That's why I needed you. Needed someone to punish me for my sins. But that's all over now. 3を作成するにあたってはその2とは別の恐怖を描きたいと思ったんで、もっと鮮烈で、強くそして深いものを描こうとして、現在のような形になっています。 This decision guided each member of the team. Just as it was decided to impose that blood red color at the beginning of the game, the art director in charge of creating monsters used strong symbols to raise player anxiety. これはただ単に一番初っ端で出てくるモンスターでもあるんですけど、割と人々が地獄であるとかっていうのをイメージしやすいように作ったモンスターとして犬で頭が割れてて包帯ぐるぐる巻きというデザインになりましたね。 It's the same for the set. As usual, the set crew worked on ways of producing a realistic effect, but this time they wanted to find a new idea that would take the game player by surprise. This effect makes the sets come alive, like these walls that bleed or burn, or these floors that swarm, a concept that's apparently obvious and yet you've never seen it before. ゲーム機では初めてだと思いますけど、ゲーム機じゃないところではもしかしたらあるかもしれないですけど、ちょっと僕も全部は知らないんで。 As it rose to these technical challenges, the Silent Hill team didn't forget that the most important thing is to immerse the player in a credible world, even if that meant using pretty basic methods. If that strange-looking map that you see in the background seems realistic, it's because ちゃんとした対象年齢5歳ぐらいですかね、5歳より下だと思うんですけども、子供にちゃんと描かせてます。 Luckily, when it comes to character design, the creators of Silent Hill don't have to turn to preschoolers. They can rely on the most talented of their artists.
For the first time, the KCET team chose to have us feature a heroine, Heather, a young girl that, above all, they saw as innocent. The first sketches are evidence of this. But they found this design a bit too nice, so the supervising illustrator went elsewhere for his inspiration. ハリウッドの女優とかで言えばちょっとソフィー・マルソーとかあとシャルロット・ケンズブールとかなどをイメージして作りました。 But Yuri wasn't the only one thinking about the characters. Two young women were working with him, and sometimes there was a clash in feminine and masculine thinking, but not in the way you might imagine. まあもうちょっと最初はジーパンとかそういうのジーンズを履いたりしていたキャラクターなんかを僕なんかは想像してたんですけど、まあ逆にこうちょっと足を露出して見せたりするのもいいんじゃないかとかそういう意見もあったりして。 Contrary to what you might have expected, these young women were the ones to insist on giving her some sex appeal in a very discreet way. It was the same for the cut of Heather's slightly curly hair. Her hairstyle was the result of discussions worthy of a hair salon. ヘザーの髪の毛なんかもあれは、女性スタッフのあれですね。ちょっとパーマがクリックリッとかかってる、ヘアスタイルなんですけど、まあ主にファッションはやっぱり女性の方が敏感なので、もう女性スタッフの方に、まあ、半分お任せした状態になってました。 Fashion also inspired the team of artists with an ambiguous design for Claudia. She's a woman supposed to give the player the impression of being in danger. How did you get here? It was Vincent, wasn't it? He led you here. When will he cease his meddling? When the team created Claudia, the basic idea was to make her look strange but conventional. This subtle concept really put the creativity of the designers to the test, as the preliminary sketches show. As you can see in these drawings, the clothes were originally far more sophisticated. Even Claudia's skin was more elaborate. 最初はまあ今だからあれなんですけど、最初は実はアイディアの途中にスキンヘッドなんていうバージョンもアイディアもあったんですけど、それはスキンヘッドにあとタトゥーが入ってるようなイメージもあったんですけど、それはあからさまにちょっと悪だっていうのがバレバレになってしまうので、それは避けて今の形になりました。 Inspiration struck while they were flipping through a fashion magazine. When they saw this picture, they realized that because she had no eyebrows, they couldn't decipher her feelings. So they used this idea for Claudia's face. Although this detail is barely visible, it manages to evoke a subtle, uneasy feeling. You mock God? Traitor. You will go to hell. Lied to me about Heather, lady. The masculine characters in the game, like Douglas, the detective, who was based on the priest in The Fifth Element, were also created to be like real human beings with their failings and complexes. ダグラスはそうですね、やっぱりちょっと年なのでちょっとハゲさせたかったっていうのがあって、まあ帽子をかぶってるシーンなんかもあるんですけど、That's a pretty good reason to risk my life, don't you think? まあちょっと髪の毛を上げてごまかしてるんですけど、実は頭のてっぺんのつむじの方もかなりハゲてて。As for Vincent, he's a hypocrite behind nice clothes and a neat appearance. The animator wanted to make Vincent's hypocrisy emerge through the way he acts. まずですね、顔の表情をちょっと笑い方にしてもちょっと怖い笑い方っていうか、爽やかな笑いではなくて Go northwest on Nathan Avenue. It's a bit far, but closer than heaven.
ヴィンセントよく見てみると分かるんですけど、目の動向が片っぽちょっと焦点が定まってないんですよ。片っぽわざと、右目か左目ちょっと忘れちゃったんですが。 You hated your father, didn't you? I saw the way he hit you. And so on and so forth for each character. The KCET team didn't set out to invent a video game hero, but a character that would be like a person from real life, vulnerable. I don't know what to say. That's why they use actors to play the characters in the game. And to choose the right actor, auditions are held, just like for a movie. Here's the actress who played Heather. Are you still following me? Do I have to scream for help? Dad? Oh, God. Dad, wake up! No! No! No. This is the actress who was chosen. Actually, the heroine was named after her because her name is Heather. Heather Morris, to be precise. Then comes the next step. The actors really play the game scenes for the motion capture, which requires considerable physical and emotional involvement. Did you do this? You're late. But why? Why? Of course, the actors also record the voices of the characters. Once again, every component was geared to emotional impact. No! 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 Like the music, for instance. Music, the definitive universal language of feeling. The man behind each melody and each sound in the Silent Hill series is Akira. He doesn't use direct inspiration or any references to familiar pieces of music. To compose, Akira allows the emotional content of the script to guide his fingers. For the first time in the Silent Hill series, Akira wanted to include songs with vocals. To find the voice, he flew to Los Angeles. He had a fairly accurate idea of what he wanted. Now that you're gone, my supply fell through. ガーベッジあと PJ ハーベイとかそういうアーティストはそういう意識してそのオーディションは聞きましたよ。Akira auditioned about 50 candidates, and when he heard the timbre of this voice, he completely fell under its charm. In addition to the music, Akira had to create new and particularly hair-raising sounds. For example, let's take this deep, cavernous voice. It was pure chance that he found it. それはブードゥー自体が別に僕はブードゥーと何も関係ないんだけどまあそういうテレビのプログラムとかで、見たりする機会もあったし、で今回あえてそのブードゥーみたいなっていうよりもそういうあの音楽性が持つなんかその人の声っていうかすごいローボイスのなんかローボイスでこううなってるようなね。あのサウンドが欲しかったんで、ブードゥーは意識しなかったんだけど、ああいうちょっと気色の悪いっていうことは意識して作りました。This manner of discovery may seem strange, but the origin of the sound made by this monster is even stranger.
サイって動物のサイをベースにあれピッチを変えたり、そういうコンピューター上でエフェクトをかけたりしたのを記憶してますね。Monsters as varied and disturbing as ever. Straight out of the imagination of a talented illustrator. Each of the monsters in Silent Hill is there to disturb the player. Ito's secret is that he refuses to use elements that are too far removed from the human being. His monsters don't have horns or tentacles. Their weapons consist only of deformed human appendages. Here, a head that strikes. There, swollen, heavy arms. But to arouse a feeling of disgust in the player, Ito also draws on the collective unconscious and the history of art. For instance, this obese monster. そういったところに必ず太った体格の悪魔であるとかっていうのがほぼ誰が描いた絵にでも出てくるんですけど、それっていうのはもう要するにその人々が地獄に対して抱くイメージの中にその太った人がその悪事を働くというか、それはその人々が抱く太った人へのマイナスイメージから来ると思うんですけど、で、それを参考にサイレント3でもこういう体格をしたモンスターを出すことによってユーザーによりその世界観を理解してもらうというか、その没頭してもらうといった意味合いが大きいですね。This is not the only allusion to tradition in Silent Hill. Now you are finally going to understand why the toilet is a recurring theme throughout the series. In the first episode, there are toilets everywhere. In the second, the game begins in a toilet, and in the third, the world seems to turn upside down as the player goes through the toilet. であとそれに日本ではそのトイレにまつわるその怖い話っていうのが、数多くあるんで、日本人からしてみると割とトイレっていうのはその恐怖と結びつきやすい場所であったりするんですね。で多分トイレのその便器っていうのがその穴があってその汚物が流れていくんですけど、でその行き先がその汚物ためのタンクだったりしますけど、昔の人とかはボットン便所だったんで、暗闇に対する恐怖であるとかっていうのが割とこうなんか自然にこう植え付けられたような。On the same subject of following tradition, you'll note that there's a moment in the game when one of the monsters covers the face of a woman. 多分おそらくほとんどの国で共通したその、文化というか現象だと思うんですけど、その亡くなった人のその遺体のその顔を覆うようにその、布切れであるとか、要するに見えないようにするっていう風習があると思うんですけど、それから来てるアイデアですね。Now it's up to you to figure out this metaphor in the story. You'll also have to make sense of the valve opening monster that you encounter at regular intervals throughout the game. その蛇口であるとかハンドルっていうのはその、何かをその開けたり閉めたりだとか、その通したりせき止めたりとかっていうするためのその手段だと思うんですけど、でそのサイレントヒルっていうのが表と裏っていう世界があって、でそれをその主人公が行き来するっていう意味では、そのハンドルであるとか蛇口っていうのはその世界をこの、行ったり来たりとかまたぐっていうことを説明するのに割とその都合のいいアイテムだったから、その割とその対応されてることですね。
Two obscure worlds in which you always feel lost, always feel surrounded by a void, always feel full of doubt. And doubt is what gives rise to fear. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Oh, I forgot your name. The creators of Silent Hill had a central idea: create a hostile world permeated at all times by doubt. Hiya, Heather. You show up everywhere, don't you? You make me sound like some kind of unwanted pest. サイレントヒルの裏世界はあれは現実なのか夢なのかというのと一緒で、答えというのは各自の中にしかないと思うんですよ。例えば今ここに私がリンゴがありますと言ったとしますよね。私にはリンゴが見えたとしたらそれは私にとって真実ですけど、他の人から見ればここにはリンゴなんかないからそれは嘘ですよね。それと同じでヘザーにとってはあれはモンスターにしか見えなかったから戦って殺すしかなかった。ヴィンセントや他の人にとって見ればもしかしたら人に見えたかもしれないしモンスターに見えたかもしれない。 You feel excited when you step on them and snuff out their lives. Are you talking about the monsters? Monsters? They look like monsters to you? でもヘザーにとっては結局モンスターにしか見えなかったから、ヘザーにとってそしてプレイヤーにとってはそれが真実なんです。私はそういうふうに考えています。A little bit later in the game, you find yourself in an unexpected and particularly disturbing scene. Soothe my tortured soul with your infinite mercy. Please. Forgive me. What are you supposed to do? あのシーンに関しては答えがないんですよ。どちらが正しいかどちらが間違ってるか。許すと答えるとその一見慈悲深い人のように思えるかもしれませんけど、それは彼らの宗教を肯定し、あの時点でヘザーの中には神がいますから、そのヘザーの自分の中にいて自分を苦しめる神を、肯定することに他なりません。 I forgive you. かといっていいえと答えれば敵ですから当然憎んでいますし、その神様なんて信じてないんでそれはそれでおかしくないんですけれど、いいえと答えた時点でその苦しんでいる人を見捨てることになる、切り捨てることになります。だからそのどちらが正しいのかをユーザー自身に選んでほしかったんですよ。要するにその制作者側からの問いかけというか命題の突きつけてるだけなんで。 All the characters in the game were created like this. Like in this sequence, you never quite know what to expect. Good and evil are engaged in a never-ending battle. You will go to hell. I wish only for the salvation of mankind. The point is that now I really am on your side. Heather, go ahead and kill this crazy bitch. Heather, I need to speak with you. My name is Douglas Carter. I'm a detective. What are you doing? So nothing is ever black and white. Is that the end? Everything is always relative. I guess it's time to roll the credits. Including you, especially when you find out who you really are.